BJP जिंदाबाद BJP जिंदाबाद BJP long live BJP long live Hamren Phongjangre along BJP ratchari asong mai kangni pon thang ni phai kripli arni West Karbeng long Hamren Phongjangre pachua klam along BJP ratchari asong atum rat amai ki padopon bangso amai along alhi aman pen kachetong don biren tiso Hamren Municipal Board Chairman rong jetteron Karbeng Autonomous Council Soil Board Chairman Sar Singh Thangcho VDC Chairman Dr. Umtang Timung Chandra Singh Ronghang Abarim MSc lapen penang an kethekeding atum chetong don pen mesen pen bangso amai pajut pon bangso amai long Sar Singh Thangcho VDC Chairman kaningje pon ke non ke wang jilang MSc kilik kachapate ahot chitami Phongjangre along pen ke BJP atum si mesen pen hai pon thuji lapen Ladak arong aphan chitame penang an kaching thur asai kedeng ponji aphan chitame chesik pon tanglo non chitame penang an towar mi lang chitame pi pon tanglo lapen non ke claim bom asai ke do an chitame kapat tang pon edji aphan si chesik pon lo puta kaching pon Nilitum et dong Hamren constituency Mondol committee pensi pangcheng pon lo hai lasi labang so ang deng po bangke nilitum pinyan ke long ner kep tang lo nilitum rong korai sido long korai siang bong pen long ner kep pini dak an judlo ipar apit ana bangke nilitum taring kor form si pajut ponje latar nalitum nangli ning ka chethe ko son na non ke bangji election na hot nilitum bangke dak ninga chethe bangke dak BJP party pensi hai vekji 100% like ninki bi ninki pine polam avi la senil tum ke hai ba bang ke like 100% ma jokle ticket nang long sa dak BJP party pe ke like long hai be po nang le tum la bang so hided no te ko pine ka chak ason do ma la dak phongyang nil tum ka Phongjangre pudet kali nil tum along ka prek ta la so bang ke nil tum chisik pon mate nil tum em sar ke dam tangan ta rong aju ke claim ke rapon la ke nil tum hisap pon e aprang ho la dak Hamren constituency long koan ma towar anat ka phit chitala non BJP sarkar le rok pen kan phong bong sinil tum towar bangke tho thai lo pusinil tum che theklong la pen black topping atowar ta aphai sinil tum non bangke hisap un edet poson se mathalo mothe ki chunche dolang e jha kadim ke tangte dolang la so phansi tame non process bom lo process bom mote mane kam claim bom Hamren pen bijarani report nil tum ma thalo Phongjangre si tame am